Yo. No. Martin oli juontomi, mitä mä Mik mitä? Tere. Mä olen Jouk. Kagne. Ja mä olen Ron. Alkohol läheb lõhki. Ei. Aparelt ka lõhki. Kõik läheb lõhki. Süsteem. Süsteem, saad aru? Mis küsimus on? Õpetajad kahtlevad, kas minna koju või mitte. Saad aru, see on süsteem. Saad aru, see on süsteem. See on kõige ägendam. See on meeskonna töö. Meie oleme tegijad, sest nad ei taha veel koju minna. See on mõtetu vend, aga milline meeldiv on. Kuradi normi persega naisel. If you're writing with five fingers, you're like a hand. More than hand. Saad aru, ma tõmban siukseid hispaaniast nagu landiga, kuradi tõmban merest välja, kuradi. Siukseid olema. Saad aru, kümmelikim pakid. Latino verd on igas augus. Me tahaksime neil küsida, et kuidas läheb? Sellest just kui nüüd aus ole vaata. Nii. See on nagu räige nagu kergendus sellest, et kooli on läbi. Okei, okay, jah. Ma saan aru. Suvi tuleb. Saab nautida suve. Saab lihtsalt olla kogu aeg. Saab olla kogu aeg. Aga hea on jää vaata. Vabadus. Totaalne vabadus saab olla. Tee mis tahad. Kõrdi käid, kus tahad, tee mis tahad. Täiesti põhjus. Ja ongi nii. Pohui. Aga nii on. Et jah. Kule värmist teeme. Lähme nüüd. See on nii. Põtsid. Sõru. Sõra, keegi põhjagi. Õpetajad, see on teile. Olge me mis tahes me oleme, aga see on teile ikkagi. Jüri Gümnaasiumi 12. mend on Liviku suur sponsor. Vastu pidi, Livik on meie suur sponsor. Liviku toodab meil viina, mida meie jaksame tarbida kui tarbija ühiskond. Meie tarbime kui tarbija ühiskond seda Liviku viina. Saad aru, meie noored, kes me toodame endale. Meie noored toodame raha enda riigile, meie hoiame seda riik üleval. Kas sa kujutad ette, kui mitu protsenti Eesti eelarvest tuleb Liviku viinasse? See on üks 40 kõva protsenti. 40 kõva protsenti tuleb Liviku laua viinast, saad aru? On ikka Liviku. Liviku leiutad jastal 1898. Sellest ajast saati on Eesti ühiskond püsinud üleval alkoholi mõjul. Või nagu...
tänu alkoholile 40% Eesti SKP-st tuleb alkoholiaktsiisist ja alkoholiostust. Mis eestlased soomlased ja lätlased ja rootslased ostavad meie alkoholi? Meie oleme eestlased, meie joome enda alkoholi ise. Kuradi sommid, minge jooge ise oma kuradi Lapin kulta. Teate kui kusi see on? Tulge meie maale maitski kuradi lauduritne, perisane. Nüüd oleme meie!